Croeso mawr iawn I chi nôl ato ni fan hyn I gylch y gwartheg achos mae yna bencampwriaeth fawr ar y ffordd, Bencampwriaeth Heffer Ordro a wi mewn cwmni arbennig fan hyn ar gyfer hon nawr. Phil Reid, dros y gader Aberteifi fi, ysdi gyda fi ddo wrth gwrs ti a Cheryl yn gwylio'r cystadlu. Bore da I ti? Bore da Ifan. Ac hefyd Rhys Morgan, fferm Tinbeili, Llanrystyd, Rhys wedi bod gyda fi drwy'r boren yn gwylio'r dosbarthiadau a Bencampwriaeth Heffer Ordro nawr. Gwartheg o'r safon uchad â ni Phil yn does? Odi yna, chymod, a rai ni roi clod I nhw fel y boi sy'n, ma nhw fel mae'r diwydiant, ma nhw dan straen a I droi anifeiliaid mas fel hyn. Na. Ac yn y dosbarth yma Rhys, mae da ni'r jersey, mae yna Burgorn, Ayrshire, Brown Swiss a'r Holstein. Ydyn, maen nhw'n 5 pethau'r gwych yn examples perffaith o bryd byddwn ni'n gweud. Ydyn, 5 Mae'n clas galed i'r judge beirniadu. Gweld y Heifer Brown Swiss, wylwn ni fyna Rhys yn y llun diwetha, ond ni'n gweld y Burgorn fan hyn nawr gan Sioe. Sioe a Drysgol Goch. Mae'n Heifer fach neis yn dwi. Nhw wedi cael y gil wobr yn gynharach. Heifer fach neis yn dwi. Heifer gywir iawn byddwn ni'n gweud. A ifanc wedyn ni wrth I fenni, twyd. Ydy. Mae dyfodol ysgleroniol byddwn ni'n gweud. Markings bach neis leifyn ysio? Os, ma fe. Mae'n gywir iawn. Neis iawn ar y teg a... Top line syth ar rymp perffaith ein se. Mae nhw'n godro dwi'n iawn I weid, yn godro tua trychant. Phil yn Drysgol Goch, O na, lot fwy. Lot fwy erbyn hyn. O, sio 500. O, di nhw wir. A mae'r ffaith bod nhw'n dod yma wedyn I gefnogi ar holl waith gyda nhw gatren. Glod enfawr I nhw fel teulu. Mae Drysgol Goch da'r hyrd fwyaf o short-horns yn y wlad. Wel, na, odi, ma fe. Ma fe'n gyrru. Arbennig iawn, ar y teg iddyn nhw. Glod enfawr I nhw. Bod nhw'n gallu creu amser, hwylo amser I ddod I gefnogi a diolch amdani nhw yda I. Odi. A bwysig bod y bris mae nhw I. Ydy. Mae fe lot o waith dyl I ddod â nhw I fan hyn, ti'n bod? Dim yr amser yr wythnos I drefnu a neud bopeth, ti'n bod, I nhw ddod I arwen a... Arben y gwaith sydd gyda nhw bob dydd ar y ffarm, ynddo fe? Mae gwaith cael nhw arwen yn job. Bais ar fi'n gwybod. Ti Rhys yn gwybod, fi'n gwybod. Lot o gwmpa mas. Dyna tad y t-shirt fel oed o'r eis. Wel, faint o amser sydd mynd Rhys? Ti nawr yn cael gwartheg yn barod i'r sioe lleol fyna yn Llanila ar Aberystwyth ac yn y blaen. Faint yn amser eith? Allu di fod wrth I bob nos am bythefnos. I cael nhw'n arwen deudi, de. Allet. Allet. Cael nhw arwen i'r job i'n hwya, sy'n ni'n dweud. Odi. A to mae rhaid I bod I ddim yn arwen, dyl, so i'n dangos un an. I'n cofio un fywch dyn ni gytre fyna, a oedd hi'n fywch, arbennig o ddadl. A, ti'n meddwl rhwysydd o flaen y JCB, tynnes iddi o JCB, oedd hi'n chlistau fel Spaniel dwi'n ar ôl, ni'n hongian lawr, ffilis I fyna I siow. Ydy pwdi? Pwdi, oedd hi choesau'n straight, dim moyn cerdded. Ddim eisiau cerdded, ie. Dim o gwbl. A wedyn, tua 2 flynedd o'n I, oedd hi'n llwya to, a wedi Lorenzo Wraig wedi, Philip, mae rhaid ti fyna o'n I siow. Sy'n so'n arwen o gwbl. Rwy'n si penwas ar I, arwenodd I fel ci bach. Wel, y beth rhyfedd. Dim fel la. Mae rhyfedd, boes. Oedd hi'n gweud siod, sa'i mo'n hwnni, dyn ni fi do. A mae lot o'r bobl sy'n siowan yn aml, maen nhw'n clymu'r lloi lan fel lloi bach yn aml. Maen nhw'n gofyd I Walter, mae'n... A Rhys, o ti'n gweud wrthai yn gynharach, Rhys, ti'n gwylio adre, gwylio tipyn o'r cystadlu ddoi wrth gwrs yn do? Do. Ar ôl godro? Cwmwl gwaith. Ac oedd hon wedi dyblesio dyn fawr iawn, fel nath I Cheryl a Phil bore ddoi. Y Heifer Holstein mae Rhys, 3.19. Beth sy'n mor arbennig am hon yn dyfarn di, Rhys? Mae'r Heifer yn Heifer special, os ni'n gweud, mae dyfodol mowr yma'n hon. Mae'n chi'r gader na, wel, mae'n berffaith, beth i bod. Mae'n berffaith. Mae'n chi'r lled yn y gader ôl, y ligament canol, venation, mae'r tethau wedi pleso'n berffaith. Mae'r rymp na'n berffaith. Top line syth, cerdded yn naturiol, a mae hwnna'n Heifer balanced da'n se. Mae'n mynd I fod yn berig iawn. Berig iawn hynny, sy'n ni'n gweud. I'r garden goch. Ond boes am y tro, diolch yn fawr iawn I chi. Tipyn o ffordd I fynd, felly edrychwn ni mlaen I weld le mae'r beirniad Ian Collins o Swydd Efrog yn rhoi'r garden goch na. Bencampwriaeth Heffer Ordro. Mae Ian Collins, y beirniad o Swydd Efrog, a'r meicroffon yn ei law. Mae e fyna yn ei siaced ole yn barod i'n anerch ni.
Mae yna heffrod arbennig o dda o'i blanau, ond tybed le mae'r garden goch yn mynd. Fe gewn ni ganlyniad yn y man. A mae Rhys Morgan, Tim Bailey gyda fi o hyd a Phil Reid dros y gader y Bateifi, ond mi dywelai am eiliad cyn i ni gael gwybod le mae'r garden yn mynd. Dyma'r beirniad Ian Collins. Ladies and gentlemen, in the dairy ring, we have the individual interbreed heifer. First of all, what a tremendous lineup of youngsters in this class. Obviously, they're in no particular order at the moment. In a moment, I'll tap out my champion reserve, but and I'm not going to say too much about these heifers, but just as a group, they are absolutely tremendous. I'll tap them out and I'll give you my reasons why in 1 second. Wel, dyma ni te. Mae e'n mynd I ddewis. You can get involved and give them a clap if you want. Bencampwriaeth yr heffrod. Y jersey boys, mae hwnna'n fywch a hanner yn y canol gan Emma Murray. Ather gywir iawn. Yndi. Yw e'n mynd I fynd am y jersey boys. Na, di, Mae'n black dod and white nôl yw at y hi. Holstein. Black and white yw hi. Heffer, David Jones a Matthew yna'n cael yr Y jersey yna. 5 uchel, yr high five Ie. ar gil wabr. Rhys, dim syndod? Na, dim syndod o gwbl fyna. Bydde bod yn... Wel, bydde bod yn galed iawn I meiddio na. Ddi sy'r... Gyd o hethron yn y wlad o ti. Ie, thai gredu, Rhys. Ie, thai credu. Rhywbeth special am hon, Phil. Odi, a di byd erbyn, y jersey, mae hon yn gywir, gofio? O, di. Odi. Mae dod a disglair ei ddwy nhw. Ond yr Holstein sy'n mynd â Bencampwriaeth yr heffrod. Ond wrth gwrs, mae yna fwy o gystadlu I ddod. Well, Matthew, here we are again, deja vu, Llangolchiadau boy. How's it going? What effort? Yeah, she really is a beauty. She's what we're all after. She's balanced, she's dairy, and she's extremely feminine. Yeah. So, I can't wait to see her back here again if all goes well. yeah, fingers crossed she calves again in January, so hopefully she'll be back here as a second calver and can do it all again. Oh, boys, she is very, very special. Llangolchiadau, well done, and such hard work to bring the cattle here. Well done to you and the family. Perfect. No, it takes a lot of hard work and a lot of hard hours at home, but it's worth it. So Top man. no worries. Diolch, Thank you very Matthew. much. Well done. Cheers.